Karbi arata sai katiki pen paprang do nang ji lapen jingthor do nang ji pupen Karbi Farmers Association asong atum Karbi anglong angkang prekjam adimalong chirok tok amai kibidam bom asonsi kedam tangarni sitami Mahamaya constituency Paklongklam ahavar arat aphan Karbi Farmers Association lapen district industries and commerce centers atum pen arni apharman Paklongklam Karbi Farmers Association asai hemalong Entrepreneurship Development Program aputhak chirok tok amai kang nipon Bangso mai Karbi Farmers Association Paklongklam aro mai phumohon sing ing tipen mai charipon si la bangso long aluhiama na ping pen DICC Assistant Director Firoz Nunisa Extension Officer Anpita Chakraborty Consultant Rajun Nadiori la pen Karbi Farmers Association tiripi mai phutingku ing ti kongchun bang soron sing rongpi lamjai sar po himari rongpi claim bang gotom hanse pen rong asal ronjit taro atum chetong dunsi mai long RDP dun Lapu aluhi atum pen lam ke jaipon ke DICC pen ke kaiketa munir aphan mithang aphan ke pachar jabji aphan than ponlo lapen loan pen ke danglok ason government and scheme anta ke claim ke dambek atum aphan pajir ponlo la sinang litum tami ladak tharmita duk ahom lapen golmoris tami lason ahom silam si jornang po ladak mithang industrial amen chitok dun nang po lalote pejo pen nang like claim asai pangdang ji aphan DICC pen tami kerap mate scheme pen long ponji puta DICC Assistant Director Firoz Nunisa la pen consultant Rajun Nadiori atum lamthe thanpon Lapu Karbi Farmers Association tiripi amai putingkung tipen labangso chirok tok amai ason CEC Entrepreneurship Development Program ate methang pen kachar jap thekji amai nangkipi along nanglitum sai ke claim ke dam nangji an claim pon nangpo lalote DICC pen tami kiun an ke nang chirap tun po lase aprang si methang aso pen ke claim kilut kangpu punon mate Madni peri kiroy tailoring mate kepabat thuji lahaya warsai district industrial and commerce centers department along subsidy loan scheme doloputa mayalong ning jepon News report Karbinglong live